Wel, gan fod y cwrs haf yn dwys, dwi'n dysgu mwy na gwersi wythnosol. Ac ar ôl un dydd, o'n i'n meddwl mwy yn Gymraeg na geiriod. Dwi wedi mwynhau y gweithgareddau. Da ni'n cael ar ôl y cwrs. Enghraifft, cwrs dosbarth yoga neu canu efo'ch gilydd neu taith cerdded, pethau fel yna. Achos wyt ti'n gallu defnyddio dy Gymraeg mewn sefyllfa mwyaf ddim ffurfiol iawn. Wel, o'n i'n mwynhau, o'n i'n joio just cyfle i sgwrs, ond dim ond sgwrs gyda pethau gramadegol, gyda help, gyda siwr ni'n dweud flan. Yeah. Ac lot o gyfle i gael help. Dwi'n dysgu Cymraeg achos dwi'n mwynhau dysgu rhywbeth newydd a dwi'n gweithio fel athrawes ac o gwmpas o Aberystwyth yng Ngheredigion mae rhaid i fi siarad yn Cymraeg gyda'r plant mewn ysgolion o gwmpas o Aberystwyth ac ym Mhawys hefyd. Achos dwi'n Cymres, Cymraes, ac mae'n defnyddiol iawn am y swyddi. Wel, o'n i wastad yn moyn siarad Cymraeg, ond oedd yn anodd iawn yn ysgol i mi. Ond, hoffwn i fod o hyd i swydd yn fardal i, so dwi'n credu bydd Cymraeg yn rhywbeth sy'n gallu helpu fi. Ond hefyd, iaith o wlad yw Cymraeg, so mae hynny'n bwysig iawn hefyd. Dwi'n siŵr, os dwi'n siarad Cymraeg, dwi'n yn meddwl tipyn bach yn wahanol. Ti'n dod o ble ydych chi'n byw, wyt ti'n gweithio. Llawer o geiriau fel myfyrio, cyfriniaeth a hoieden, llawer o geiriau. Geiriau defnyddiol am y swydd fi, fel geiriau allai i ddefnyddio yn y dosbarth. Un gair dwi'n gallu cofio ydy diwylliant. Cymraeg normal. Hoff gair ardderchog. Profiad gwych. Profiad gwych. Profiad gwych. Please don't, dewch draw. Hwyr. Dim ond hwyr. Gwych. Mae o'n gred. Dwi'n meddwl y gair heriol. Dysgu'r y cwrs haf, wel, dwi'n mwynhau gweld dysgwyr yn dod nôl o flwyddyn i flwyddyn ac yn datblygu siarad yr iaith a gweld yr holl ymdrech maen nhw'n ei wneud i sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn iaith fyw. Cyfle i gwrdd â bobl o wahanol gefndir ar y cwrs haf. Mae bobl yn dod o bron bob gwlad yn y byd, maen nhw'n gwneud sawl swydd a pethau fel ni, sawl safon i Cymraeg, pethau fel ni. Y gwaith caled. Beth dwi'n mwynhau ydy gweld pobl yn mwynhau, bod nhw'n mwynhau a bod y buzz. Mae hwn yn rhoi buzz i fi i weld bod nhw wedi mwynhau llawer o beth ydyn ni wedi bod yn eu trefnu. Gweld y wyn ar wyneb ar dysgwyr, pan maen nhw'n dysgu rhywbeth newydd a bod nhw'n clicio gyda rhywbeth. Dwi'n mwynhau gweld pobl yn werthfawrogol pan maen nhw wrth i boddau a beth ydyn ni'n ei ddarparu ar ei cyfer yma. A dwi hefyd wrth y modd pan dwi'n gweld pobl o'i dewis eu hunain yn siarad Cymraeg a'i gilydd, bod nhw'n mensio cymryd y cam yna a wedyn erbyn diwedd cwrs bod nhw wedi dod i deimlo fwy a mwy cysurus i ddefnyddio'r Gymraeg fel iaith normal.